Күндү Үөһээ Бүлүүлэр! Самаан сайын кэлбитин көрсө быйылгы уустук кэмҥэ куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөтөөрү сырдык санаабытын ыһыктыбакка, үтүө үгэһи кэспэккэ бэс ыйын сүрбэ түөрт күнүгэр күнүс 12 чаастан ыытыллар куйаар ситимин нөҥүө алгыһы ылыныаххайын. Алгыс кэмигэр уоскуйан, налыйан тураммыт, үөһээ үрдүк айыылартан көрдөһөн, илин диэки хайыһан илиилэргитин күн утары үөһэ тутан бука бары тэлгэһэбитигэр тахсан, түптэ буруотун унаарытан, өйбүтүн сааһылаан турукка киирэн, испитигэр тугу баҕарарбытын санаан, көрдөһөн, алгысчыт алгыһын ылынан иҥэриниэххэйиҥ. Алгысчыт аал уоту оттон көрдөһөр этиитин сибигинийэн тэҥҥэ үтүктүөҕүҥ. Алгыс кэннэ үрүҥ тунах ыһыахха төрүт аспытын түһүлгэлээн олорон, уруу аймах дьоммутунаан алгыстаах аһылыгы аһаан, күүспүтүгэр күүс эбинэн, чөл туруктаах буолуоҕуҥ.